Nang tuang girlfriend nai tha mak hei samei tei ni salou kham zau. Tabui tuang nap ganvna kahaw liang bo. Maansei khat ta how rap pi ganv khou lat kachuna zauc rap pi ganv khou a. Nang ha tabui tun zauc tan bo samei tei ni salou sa. Hi everyone. Meic guayna ta daina thunc ku the, atuang YouTube vlog ta zianna subscribe swlou bammei, kummei tei like swlou bammei, share swlou bammei guay ta daina thunc ku the kumna, nangniw tuang support paan khou ruina asei hei atuang YouTube vlog hei maansei rui zianloumei tuang sing gayna bammei ta ai howlou pi ganv khou mpeyna nangniw ta thunc ku ranna thunc ku e kumna, asei thu meic guayna khang, aniu Ruangmei tuang film khou kalun kacha gaymei, kapum kapian gaymei, makammei ganv akhat ta ariu datmei tuang tanza hei, heikumna phanglou dat puni the kumna, meic guayna rui ni ataw taw hei katuang acting khou thay mak ge, kummei tei katuang pum guan khou thay mak ge, maansei rui kahawna bammei, bana bammei. Pumsa gaymei nganv ai rui, latsa gaymei azu. Mazalu. Lu gayna. Munzi nai nang nai khou tabui thangc ta bamna cho. How tana pingna, zamna bam tu cho. Heikummei video, unique swmei video album azu khou ni ataw taw viral swna ta bammei. Laithuai naimei nang dang khou bam ni the. Bole re, kakui kadui samtam makum. Tinggai tanggai dui kaman zam tik kum kapan gayna bam ni kho. Bau ngau rui siang thai ta sini khwan bam khou. Pukan tu kumna bam ni the. Heikummei tuang makammei ganv akhat ta tina ariulou pan the kumna. Meic guayna khang adang khou dungcna bam the, Mister Kahimdai Riammei. Kamei bam the kumna, Himdai tei ni thunc ku e atuang video khou neihla neihlana nuhloumei khang ta ni, kaganv chinmei kaganv azu kai patna nang rui, mi tuang atuang vlog khang na rui nuhloumei khang ta nang ta reyliangmei khou daina thunc ku the. Nang tuang self intro ni, sei swlou rey tho meic guay nunc khou, video khou thu howna bam the tiki ni. Heikumna, kathuk ta thay min chuyna thay kadu khang ta, tina salou rey. Reyliangmei khou daina thunc ku e, mei rui na ni contact swlouna katuang YouTube vlog khou, ai ta ni kaw towlouna. Tabui sa khou cho, ramh thay makmei de tiki thu kaniw rui na thay howlouna, interview ramh khang lani e ramh e sa bamna, kaw towlouna. Aniu ni mpeyna daina thunc ku bam the, kata ni katuang channel ni nakhat nakhat khang dai thaumei sw kan di tho. Kumna alam khou sak salou ni the, azanc hei Kahimdai Riammei the. Ai hei Khonglong part 2 mei the. Ai akai lungckeymei thu kaling sa the, Makhwammei khou ruina lungckey tuang the. Kumna aniw ruina, pupouc ganv khou ruina kai kalai ta datna how Khonglong 2 khou kailungcna bam dat tina the. Kumna apu zanc ruina Taluiang Riammei kaw the, kumna apui zanc ruina Kumbirei Riammei. Kumna akai hei ngana padeih e, tumei akhat gaymei kathumh, ai ruina last second mei the. Kaikhun tuang background kan se kamei ruina raclou kan the kumna, gay heikummei tuang film tuang line khou gutlouna asei hei taanc chuyna talou bammei khang ta ni. Kumna puipu swmei, apou anei nunc guay heikummei tuang gaymei Kahimdai Riammei ta puan riuloumei khang ta ni, puipu ta ni, abiak thangc rui ni daina thunc ku the ni. Kumna ataw thu, self intro ni kan se sw katuang ni thina ni. Tina, film tuang line khou ni gur khou ni. Kumna, nang tuang film ha ataw phaumei lungc khou ni video album ruina azu so kummei tei, film rui azu kai tangc tha samei tei ni salou, supporting role khou ni nuh di de. Kumna nang rui kailoumei ta kasa salou. Ai hei, kaling sa the, ai film hei gay thu main role thu la mak khe tiki thu supporting khou ni. At least film ha padeih pungu thu kailou kan the, taw release sw kanmei ha kanei daw thu release sw kan the. Na album thu 10 plus khang de he. Kasing hei di the twmei thu thay tam the na. Full swna main role laloumei ni nai ni, matiam da kaibiloumei ni nai ni. Pa kaduai khou kan the 10 plus thu khang de. Pat dat nimei azu ni nai ni nai bam di he ni. Kumna hawai waimei tuang film khou tuang experience le kumna, music video album kummei khou, acting tuang kummei khou ni, tabui tuang difference nai bo samei tini salou kham za. Ai kaling sa tei, ai film industry khou gut reymei kum sa pa kan thina, mei luan tei ni. 2017 kum khou ruina ai starting khou tuang the, kumna film khou swna, ai thu kum supporting role khou ni, villain tuang role khou lana, album ruina 2019, 18, so 19 kum cho ai how tu ruina album kai da tuang e na. Thais Production ni, Thais Film Manipur tuang tei ni, aniu tuang oja Asing ruina kamei ruina contact sw kangna, nang ni album try sw zauc tho, film khat kanei thu nang kai kan kum the, album try sw zauc sam ganv khou. Ai first atuang album khou ta, mei acting swmei ganv khou sam khou atuang thu main swna film tuang character hei peyna, meicsimei tuang villain tuang role lan la timei thu, album khou thu akhang mei album khou peyna mei khang ryanralou e sam ta the ta. Sam khou zaukum kanu expression timei kanu tei ni. Ziammei zaukum kanu romantic tuang looks kanu tii pat ta thay mak khe na, nui patmei ram nui swna. Mei khat ta dim tuang ni. Meicsimei tuang looks rana swlou ra khou album khou peyna mei first album thu ryanra tiki thu kum oja gaymei samei ta the kaniw rui kan ni. Direction ti chuilou bai cha chang thu swlou kan e. Kum laki, film khou ruina act sw gaymei samei khou role khatna ni, gay masei gaymei khou ta gaymei character khan khatna tii timei thu. Nungai tiki thu music khou ruina acting peyna, layna kai kai kummei nui ta guat, ryanramei nai ta guat ni. Expression ta ni. Album khou ruina ryanramei the. Film khou sa tha, atuang best friend ni sa the, anei aniu college gang khou ruina ni, kariu thau lana, Annie Phaumei ni, thay bang khang e, kamei kan, producer the kamei kan, kumna kamei ruina, ai college luaina bammei kum ni. Phone sw kangna katuang film tau release sw swmei e. Apui phey sana ni. Mei tuang film kamei producer swna nam ban the kumna nang khang bad role khang gang tho. Sa tuang ai thu amang amui kum bam tuang di na. Kum rau thu mei ganv the. Ai sw thay bam play, ai acting ni chammei, ramh sin thaymei. E thu kamei ruina atuang looks zauc rau thu, mei character the how pat lana ni thu thaymei tiki ni. Ai kumna ai sa tuang the, villain role tii bam sina thu, matiang matiang za ti ti tu, tiki thu kummei tuang full tuang supporting thu ai ngammei sa de, tiki thu try sw tu sana. How tu ruina kum 2017 kum tei ni. How tu ruina gulou tuang de. How tu ruina nang tuang turning point sw thena ni film industry khou hei ni. Film tuang hei kumna journey hei kum gang pi ganv khou hei ni. Anu Ruangmei khou, tabui sa khou tu costume khou kummei, makeup khou kummei ha. Tabui tabui mei khang ni. Tina tabui sa tu, tina tii kaluanlou nimei kummei, mi tei gatmei kummei, watmei kummei, kummei tei ni tabui bui nai bo samei tei tina improve tii nailou nimei kummei, tabui bui nai bo samei tei ni talou. Film tuang costume kanu khou ni. Ta akai Ruangmei tuang khou kaling sa tei. Syan dui khou rui ni the main swna ni tuang. Atna takammei ganv khou le, tau le sa tei thu peyna thu lungning daihmei ni pagai the kumna. Artist pat dat kathatmei guay kan kum ngam khang tei, meic rammei thei, leiluai, leitang khang tei ni, leitang ngam ma sin thu kum interest naina thau the kumna costume ha main swna akai hei, production house hei gay kan ni sa tei thu, costume hei tabui sa kani. Syan dui pat hei na hei costume kanu kan. Kumna main swna gay thu akai tuang artist thu 50-50 phungc pak khou ni nai the, kumna nasa ruina costume main swna costume kawna swloumei ke nai the. Kumna taw gay chui khou sa tei thu production house ha ling khang. Ling e sa tei thu kanu ruina project khat sintha bang syan dui pakai gay kan ni thu ni. Kummei costume ni gaymei phang gay pun de. Lungning daihmei ni, pat gaymei ni sw kan diu kumna. Thow kummei phungc patlou nimei tuang nai e tini hei kumna film tuang industry khou taanc rey bammei nunc khou concern swlouna ni. Niw tuang Ruangmei tuang society, niw Ruangmei tuang film mei tidai thau khou samei, salou ni pi tuang the kumna. Ai ruina howmei ganv khou, Siang samei tuang film khou ti ha, tuna pui ta tabui sa thu by force swmei tuang kummei khat ni. Acting ha kum how na. Kumna mei ha, anu custom tuang pupouc tuang dress nu lakina. Mei tuang ti ha, anu guay custom tuang pheyban nu thau pi ganv khou a. Tabui tuang mei khang, nang khou tabui feel sw bo sam khou. Nu kacha sw gang tu makna, mei khang hei namei kummei nai ni, kummei ti, kum nu gay de. Kumna comfort sw kan de, twmei tuang nai ni, samei tini salou kham za. Mei film ha, Boris le Pilot kanei ruina, direction ken ti, story ken kasiamna, kanei rui phungc patna, aguayna suk chamna khou sana ni. Sw tammei film project akhat rui na. Kummei ganv khou costume khou hei, sam khou aniu thu jeans kanu pheyban nuna tight swmei kum nu bam bam timei tu ni. Hei kummei tuang tei suaina rapna tat thau ganv khou mei khang comfortable tu sw mak khe na. Hei kum shooting sw chang sw chang ganv khou kum nungai dammei khat nai da, free swna ni. Nungai dammei tuang khat nai. Tiki thu, akai tuang dress hei, tabui sa khou cho, loose sw timei tu ni, pheyban tang di bam tu kum mei khang tu comfortable tu sw mak mai the tiki. Kanam tu ta tu nungai dammei khat nai. Hei kumna mei tuang film khou ta ni, tabui sa tu akai ruak khou sa de tu tau, lingtuang kanu kummei tuang type khou di na, villain de tu bam sim phaumei khat di na. Hei kumna mei tuang film khou tuang tei nang rui ningtowmei dialogue kummei nai tei ni, meic guayna tuang interest khou nungaimei khang swna nang ningtowmei nai tei tiak di na salou kham zang. Ai acting, ai ti kam tu sam khou, tabui sa cho. Ai kum thiam na rui na, atuang kum meic zauc suan gang e na. Ai mei ti tu camera khou khou ta kan tu mei khang kum khat gang de ti ni. Live khou swna kum swmei za hei akhou. Kummei za hei. Pat ngam makmei khat na tu ni. Kum se nang ningtowmei tuang twna pui ta samei tuang matiak khat na sin 1 second, 2 second na sin kum salou. Sai guay tuang interest kan tan. Ningtowloumei dialogue khat, tau tau ni matiak khat viral ta bammei khat nai tuang e. Heroine le kanei chang taruan kai khou tariakloumei tuang tei ni. Twna kalun gay thena tariaklou tiki mei ta mala mati sw ni. Hei na rap di ta. Gay, gay kumna, film khou howmei ta kumna, hei kumna tau ni express lou de. Tau release sw dat nimei tuang film ni ni. Tabui bui film cho samei tei ni, hei roughly salou kham za. Tau hei, khat pending bammei ni film tau Apui Phey sa bammei film khou ta supporting ni kailou kan the, kumna tau hei tei ni pat dat pan the, kumna ki Kathy khou tei kan ni, supporting role laalou da re. Kumna ki tau, Khoupummei twna khou ta ni, ati rui na, short mate kan ni hero kakaina swna ni, ati kailou kan ni, tau shooting tau akai Manipuri tuang khou ni ni, matiak khat kai kazauhlou tuang e, ta corona gang rui na ni, liap dat na ni, supporting role tuang party khou ni, anu rui kau tau matiak khat talou e na. Na mei he tau. Hei kumna, nang tuang lungning khou ni, gay tu nang ta villain tuang part khou rana, gay tu film tuang, director rui tham ge pui pui na ni. Hei kumna tigang bammei ganv khou, nang lungning khou tabui ning bo ai, ai hei hero tu kai kai ni tuang e ki, salou mak tuang ni kummei zam khou ni, hero kai nimei tuang swn ni nai bo samei tei ni, asei, nang lungning khou kakhan bammei ta, kumna sadawlou kham zau se. Ai, kummei tuang hero bad kummei tuang mai ta, tau, ai rui na ningmei tu, tiilou bammei tuang character khou tei ni, matiakna sina, mei khou tei hawai khang tei ni, kalun tiluilou khang ta ni, hei ti di ta. Hero kai the ke, bad swn tuang the ke twmei tuang, kummei tuang thu lungning nai thuimei ta tiilouloumei. Sam khou aniu artist twmei thu, dui kum tuang di ta. Example sana, akai rui na, lai tuang shape khou ta, lai na lou hei tei kazi khang, shape ta khang di na. Kumna khou, aniu rui na, hei tei tiiloumei tuang, direction bang khou tei suina sw khang de. Tau, hero phang mak ke, bad tuang na kai hero kai ni, mei tuang lungning thu nai thuimei ti thu. Director akhat rui na, masai rui na, zauc tuang tina kaniw rui na, mei tu hei khang nuh kan the, hei tuang character nuh kan the, kaniw rui na thayna, salou tuang tina, arana rui na, ai sa ngammei na, ti thu kaniw rui na thayna, tiilou mak tei e tu khang di ta. Hei kummei tuang lungning khou nai di na ni, thidua hakna, ai ni hero tu kailou ni ding e, kummei twmei tuang feeling tu mai na ni. Ai rui mathangc khou thanlou dat nimei hei ni. Akai tuang Ruangmei tuang film khou ti ha, shooting tat pi ganv khou ti ha, shooting spot hei kabam bai bai baina change swna tat ina ni. Kummei ganv khou, tabui tuang, ryanramei kummei ni. Kummei tuang experience, tabui experience phang bo samei tei ni salou kham sa. Tau, ai film kum nam gangmei lungc khou, film padeih tuang nam gangmei lungc khou hei. Ryanra ni ryanra nung ni nungailou kanmei ha. Tau Siang tuang movie tei ni. Mei khou tei peyna aniu meic ruhmei sin ni, atuang aniu artist guay ti kan meic ruhmei sin di na. Kumna tu nung ni nungai the, kum laki journey tei kan tough sw khou ha kina. Aram Hei kailuang, Lungrang kailuang tei nam tuang e na, camp hall swna ni. Mei ganv khou aniu tuang costume rui kan nuh mak ta. Pheyban ta akai tuang traditional tuang suai laki tat pan the. Nai ren zing lou thuan zip thau zai the. 6 kai kan the zip dam khe na thau laki, gari ni ta tang ngam ma chang luang guay tei ni. Tan tap the shooting kan ni the. Khung khou kummei kan tuang da nuh ma, kumna phay rang sin, kumna mei ram mei kailuang kan taw gay mai na. Phay si ni suang kumna, peyna ryanra lou khou nai, nai ding khou tat. Taw, mei kummei tuang journey thu, mei siang film khou tei ni. Peyna ryanra lou kan ni. Nang rui na film asei phou mi lungc khou, album khou ni de ni, film khou ni de, de kum acting sw cham gaymei ni. Kum every artist guay kum nungai ngam di ta. Kum salou loumei tuang role tei ni, khat khat, kum akai lang timei tu ni, kum free swna na, nungai ngam di ta. Hei thu swsimei twmei thu mai ta. Kamei ni, khatni khatni sw sui, ai na kum ni swsimei mei. Lungning khou nai tim thu ni. Zauc pathaymei ta, kummei guayna sui ngam di, salou ni ta. Gay kumna, ataw hei padan nimei hei KT khou ni, mi guayna ni support swlou khou aniu Ruangmei tuang film industry khou bammei guay ta ni, anu rui ni full support de, nang tuang acting how bi ganv khou, hei kumna peyna anu ni lungning kaluanmei samei ta the ra ni, kumna asei hei ai rui na, mei tuang atuang YouTube vlog khan palou bammei ni gay thu hei kummei tuang film tuang line khou bammei mei tei lu singer nunc ni, hei kummei nunc ta promote swmei tuang, vlog swna halou tuang thina ni, hei kumna meic guayna ai rui na thay tang makmei kummei tei ai rui sa tanglou makmei azuh ni nai bam nuh de, hei tu hei thang ni meic guayna ta, kuaklou o kumna suggestion ni tii ganglou nuh de, hei kummei tuang lat thanlou o na, nangniw guay comment khou ni tina kaluai, text sw gang kaluailou dat pu o twna ni salou ni e kumna. Gay thu tu mansei hei, hei kumna zauc bammei ha music video khou ni. Gay thu rana, hei kumna focus swna nang ta zauc bam gay na ni. Hei kumna, mei tuang acting tuang line khou ti ha. Tabui tuang thiak khou, sam khou nang, masana rui, alau khou na rui na hei kumna, kalamei kummei khou kahaw gang tuang ni kummei ti, hei kumna, director rui na, hei kumna kanei tuang kummei, hei kumna, swlou bi ganv khou nang rui na kumna follow sw tuang ni samei ta ni, tina salou kham ta. Ai, mei film line gummei ha. Pari thu sangmei bam the, sam khou. Starting ai kummei tuang film khou gut puni twmei tuang mai na. Atuang lifestyle ai kaling sa the, masei ding khou pathaymei masei mei na. Sam khou masei how e the, meic zauc suan na ni. Ai kum azauc suanmei masei akhat di na. Kumna khou, arammei guay sina ngak tuang de, film kaina rammei sw bammei ha. Aran sa, aran sina ngak di ta. Sam khou. Ataw anei pri ramei reality khou thu ai, azauc sai sw hak di na. Kummei tuang akhat nai na khou. Kumna mei industry gummei ha, hei, gaysilou kamei rui na kaw gang gang khou. Alau kang thu akai tuang zauc di di thu, hei nu ni kummei khou kai bam palei, kai tow palei twmei tuang, kai tow puni twmei tuang ningloumei na. Tiki kummei thu, hei nu tuang taanv hei ta. Hei nu kai tow bam ngam twmei ta, twmei nai bam khou kazi ma hana kailou the. Mei film akhat kailoumei tang hei, akai Ruangmei tuang khou. Zauc gang the, meic ram tuang le comparison zauc khou. Peyna comment ni gang gay thena akai Ruangmei tuang thu. Akai thu acting ni cham mak khe. Kum laki, tabui sa cho art tuang lam khou ni, chamna rapna swmei tuang ni mai na. Kum gang khou fitness khou sa thu fitness ni peyna bam du na akai tuang za ha. Akai tuang artist ram kapa kan, kailuang khou lun cha gay ma, hei kum zauc gay ma, tei kum kailou kham khou ram khou request swmei tuang khat nai na ni. Kara nu na ai kum sw kan the twmei tuang mai na. Taw tuang sa thu pat gay thena, tiki thu atuang kin khou ni ai ni, ai ta ni kum kawlou na, kum gang khou. Film samei, camera samei si thaymei na. Hei kummei gang khou. Kaw tawlou the, kaw tawmei gang khou. Shooting kahowmei gang, meic rana, meic zak gang thena. Sam khou, sw bammei taanv hei, meic gaymei khang de. Sw tangclou tu ma khou. Meic gaymei zauc khou pading nimei samei. Kung si na ninglou, ninglou tiki meic rana ping thau thena. Ai mei, apui pey tuang shooting luaimei ganv khou. Chung in chung kai rui na, sponsor swlou na, kaniw workshop na cinematography tuang ni. Oja Lalcha kamei rui na ni, Lancha kamei rui na. Katuang bangc khou kamei rui chamlou na acting ni sa, kumna camera, language ni, film direction tuang style, hei kummei tuang camera tuang code language kasa kamei rui chamlou the 40 days tuang khou ni. Meic ganv khou, Meic khang, how tu ruina kasa thu idea khang the, ai ni cham mak nuh khe na. Hei tang da khou, Kangla Film Production tuang ni. Hei, za Kamla kamei katuang bang khou film acting tuang ni. Nai dana. Hei tiken 40 days, 2 months tuang cho nai na. Meic gang tei admission sw the, admission swna. How tei ni acting class, akai Manipuri tuang phaumei sa the Gokul kummei ni, Pony kummei kanu ni guest oja swna gang na class laalou e na. How tu ruina sa chamlou. How tu rui meic khang gang the. Acting samei camera face sw nimei ni idea thu gang the, mei tang ruina. Second film tei la tei ni. Mei film khou thu akhang confidence nai na nam gay mai thau na. Tiki thu experience mai na. Hei tang na khou album kanu khang ken ning da the. Ai thu mei kan the kang di na. Kang di na fitness hei ni kage nai khang the na pheyban hei. Gaymei twmei thu pheyban ni nu kang khou anu khang thu loose ta ngam thin si, chana dam khe na. Akai Ruangmei za ni fitness khou kage nai the twmei ai arana. Gym swna thau ta mak nuh mak khe na, ai kum apum kasiam thau ta rui na. 2019 kum tei ni, ai gym khou guna workout sw thau the. Ai, hei tuang, how tu ruina kum film tuang art hei gut tuang the na. Silang gaylang twmei na ram thu sa kage nai the na. Kage nai nimei guay, gang nimei guay khang ta. Sak sa meic khang study sw thau na kum gang gang the. Heikumna ai ruina thanlou da nimei ni, lu ha, romantic swmei tuang lu kummei ruina acting sw gay ni mi tei, tabui sa tu music tina hit swmeimei ni. Kummei tuang ruina nang khang, kalammei ganv khou ta, dance swmei ganv khou ta, akumhmei ruina nungai bo mi tammei kummei sad song kummei khou ruina acting swmei ruina akum bo nang khang sw gaymei tabui tuang lu style ruina sw gay bo samei tini sa bam. Ai kaling sa the, artist e katuang katuang talent, katuang katuang character nai na. Album kai the na. Ganvsa thu lam chuimei nai, ganvsa thu kum cham cham na structure khou kum ding liki sw pat sw guaymei ra how ai mak kazimei nai na. Kumna ai mahau sa na ai dance kanu thu tina thay mai na. Sam kiu. Kum meic ram kumna soft swna ni gangmei na. Meic pum tei how tei gym swna da ram da body hei meic khang ai ni kum lam za ni sw gang thuaymei na. Kumna flexible wat the. Plus kum liki romantic za ni ai tina thay mak mai na. Kumna atuang lifestyle kin ai, tabui sa thu akhang mei za khou tina chana mak za tei sw na. Main swna album kanu khou thu dance kanu za thu thay mak khe. Tiki thu story tina ni. Kai emotional tuang kummei ni. Hei kummei tuang za khou thu nungai mai the salou ni akhang. Ai ruina howmei ganv khou thu, kumna acting ha lu khou e ni. Mpeyna acting how ai na how de, anu rui zauc bammei kaguay ha. Ai ruina thanlou da nimei ra. Asei daw ha, lu kathan pat datmei ni. Kummei music video khou, how aimei masei ruina kasing gayna taw hei zauc bammei na viral tana ni. Kumna mei tuang lam khou ni tina salou, outside thu kummei nam tammei tuang view kan se ni, viewers guay ra how bam gayna ni. Mei tuang lam tei ni tabui bui tun tun nam tuang cho samei tei ni mei tuang video tuang experience tei ni share swlou. Seilua hei nam tammei lu kanei baulou the le. Bantiang Simna sa bammei ta. Sister hei Jolet kakai ruina producer ni sw. Hei Sister Jolet ni kai tuang the kumna direction team ruina abung Asing kamei ruina ni. Direction tina shooting location ruina Dehradun khou ni. Dehradun khou gay thu location how tei nam tuang the. Mei lu nam ni hei location hei mpeyna du du na. Chang chang kin akai ram, akai tuang chang kummei. Chang khou one day shooting tam ganv khou hei sin kanei nu kummei laatow. Chang khou journey hei 100, 200 kilometer kum tat temei thu. Chang kin du e location thu kabam thu gay e gang tang de thu tiki thu. Dehradun khou bam tina nam nimei location thu du na ra khou. Journey khou rui gay thu kaganv ni sw ma ni na mei lu nam tam ha. Nung ni nungai de kabam chuna ni. Akai North East tuang style kum nam thu namlou tuang the. Heikumna, mei tuang journey khou ti ha tu zangmei thu akum bo akai tuang food habit ha kumna phang ni kummei tei tabui tuang ryanramei mi tei tumei ganv khou tazuangmei rui best swna bam rapmei tu ni. Tu zangmei tuang lam khou tei ni tina salou ta. Tu zangmei hei akai tuang ganvnui pangnu thu ni pang pang phang thuy mak khe. Tiki thu ai thu khazan tu tan ni thu akhang swna thu kummei kai mak khe gay thu ai thu gut bammei hei champut akhat le, gay tu zu zan kummei, guay zan kummei ran tu tina de. Kumna tumei tuang matang khou sapa, mei dak khou ai tina chance laalou ni ni. Kahymdai hei tabui tuang nap ganv na kahaw liang bo samei tini, mei dak khou tia salou kham zang. Nap ganv hei, ganv khou kummei sa tu tu, ai tu gay tu, hum hamh ta zu zan kummei tina bammei the, crazy swmei the. Ke tu bammei tu. Te zu ni, mei kahaw mei hei tu tuang na ni. Film tuang lam khou ni, kummei tei music video tuang lam khou ni, kumna than ni, than kai kan the ni. Kumna padat nimei azu ni nai e, kumna meic guayna ni khwan chuina, khwan karim bam khou, kumna, tina ataw thu, tabui sau tu personal life tuang pari khou ni, tina gur khou na ni, sam khou, mansei rui ni, min na thay kadu hung ta ni. Ataw thu ai nang khou thanlou da nimei hei ni. Kahymdai riammei hei, nang tuang girlfriend nai tha mak hei samei tei ni salou kham zau sei, meic guayna hu khou ni. Kung simei la bam e, la ni la liang, kung ni kung liangmei la re ya. Twna ha, sa panu makmei tuang te, taw kan tho. Sa pati la gay na. Okay, kum frankly, salou nuh ti tho ta tuang ni da ke. Nang rui salou khang ta tina ram khamei tei ni kai mak ge ni. Ai relationship khou main swna ai kum lou thuay mak ge sam khou tat bammei tuang film industry khou le. Relationship peyna nai kan ni sa tha. Thaymei tiki thu akhang swna tu ni. Kum problem face swmei khat nai na. Kai za tabui sa khou ni. Artist akhat ruina kum twna ganv zina mak khou peyna kathuk ku kan tha. Ta bammei tuang line hei peyna kum sam khou zina kan sa tu jealousy ni ku tuang kariak di the, ta bammei chang hei ni. Ta bammei tuang story kanu kai bammei tuang zauna nang kum bam thu ramh thu twmei peyna ni, problem tei pat re na. Kumna ke, kummei tuang art khou kaimei thu kummei relationship peyna ku kan the, up and down nai ding cho, zina kan ni thu kum kara kara khou kum problem peyna face ruina kum ai relationship khou hei, hei tei kam, karit swna lou thuaymei hei. Ataw phou khou swna tu ni, sing singmei hei, naimei hei ta tuang e na ni. Mathangc khou ai ruina thanlou da nimei ha, kahymdai hei ni, mansei akhat ta zauc pui ganv khou ha, nang ha tabui tun, mansei khat ta how rap pui ganv khou, lat kachuna zauc rap pui ganv khou ha, nang ha tabui tun zauc tan bo samei tini salou ta. Nang rui zauc tan liangmei ha ni, tabui ta zaucna nang lat kachu bo samei ta salou ta. Ai, masei twmei thu aniu tuang thaymei tiki thu, masei lun, aniu mik rui how reymei thu katuang structure ta how rey ding sa. Structure khou rui thay di ta. Particularly tu mai na, ganv se tu, tu mansei ta zauc e sa ta mik ta zauc reymei nai kummei nai ni. Mi ta kahiang ta, mi ta duimei rammei ni, hei kummei ta zauc e twmei nai na. Ke nang tu hei kummei particularly twna tu mai na ni. Tu katuang body structure ta zauc rey the. Katuang kapum guan ta zauc rey tuang na ni. Kahymdai hei, gym ni sna e na sa e, kumna gym snamei ganv khou ha, tabui tabui tuang diet kha sizin bo samei tini salou. Ai, mei khou hei, sna thau rey thu, ai kang dimei thu weight, anu supplement ni, nai na gym tuang supplement, weight gainer ai tu thau rey, atuang starting weight hei 55 kg bam khwan ni na, kumna atuang target hei 70 lou tuang e na. Taw tok tina weight hei mai de the, taw current weight thu taw 73 bam e na. Kumna 70 zay kai khang taw bam tuang e. Dieting sa tu thu, anu structure khou thay layna nai the, tu nimei tei ni. Tiki thu anu tu starting hei kang rap tim thu muscle size gain sw khang, weight gain sw khang tu tim thu gay thu, mass gainer supplement nai the. Kumna ki gay thu at least 1 week khou dieting plan ni chart kasiamna, thingnui pangniw tumei timik nai the, khazan tumei timik nai the, kum tu thau the, ataw rui na size weight hei gang gay dam ganv khou ha, numei kam fat kummei ni daihmei, sweet kummei hei daihmei le, hamei suru guay hei, oily food guay hei ni, hei kummei control sw ki ni gay thu numei kam cham, chammei tuang lap ganv hei kum tu bam di the. Hei kumna ai rui thalou da nimei ha, nang hei, gaanv kalun gaymei akhat swna ni, puan runlouna lungc ruanlouna bam thina ni. Kumna nang tuang panty khou ti ha, nang rui na propose sw mak tuang, ke tumei tuna rui na propose sw reymei tuang, hei kummei ni lungc ariulou bo samei tini salou kham zau. Lungc guang timei thu, mak ge tu sa nuh mak khe, nai thu nai kum the. Nai kum ni na ni. Mi tuang dak khou ti hei, ai ruina mathangc khou thalou da nimei hei, kahymdai tuang qualification hei ni, kumna schooling hei tu kai kai tu ruina, hei kumna learn sw gang tuang cho samei tei ni salou zau. Ai high school ruina Pasoi tei ni. Pasoi Paul Star khou luailou tuang the, kumna ke, secondary college, ai hei MB khou tei ni. MB college khou lou tuang the. Ai ruina thalou da nimei meic gayna rui ni, maansei actor actress sw bammei guay khou ni, than ramei thay nimei, akhat nai, kahymdai riammei hei, kalun gay bammei hei, tabui tu tina gay tuang cho samei tei ni salou zau maansei. Ai thu alun gaymei ta kaling sa the. Gay de, maansei guay rui kahaw bammei tuang pumc guan ni, hei kumna bam de, zaukum ni nai bam de. Meic rammei rui ni sinsana bammei na kahymdai tuang, style acting mei tei kapumc guan ni, saumei tuang hero phou sin lui e, Indian hero lui e na ni. Kumna kahymdai tabui tu tina cho how gay bammei samei ti salou. Akai, meic gaymei kum tu bammei kum akai tuang nap ganv kum tu bam tuang de tiki ram bam effort sw thuimei. Tiki thu, ra ram dam di hi cho. Gaymei simei thu, ai hei chu salou ngam mak khe. Tiki thu kum ra dam di the, gay kani kasiam thuimei tiki thu, maansei ding khou patna industry khou kum media, social media kai bam timei thu maansei nunc ruina, how katu bam tina sa bam palat di the tiki thu kum sang thaymei ta, katuang katuang si di sang tha the. Kahymdai hei nang hei ni, tabui tuang dress ruina nang khang nu gay liangmei, kahaw liangmei khou samei tei ni salou. Ai, akhang swna thu ai pheyban hei, comfortable swmei hei, gay thu ai cargo kummei ni. Cargo kummei tuang nai ai kumna ki furit, cotton tuang ni. Long sleeve kummei ni, ai nung mai the. Dress khou hei ni. Kumna, nang ruina, tabui kummei free ganv khou thay mak ge ni, kummei tei, anytime khou de nang ruina, nang lungning khou kahawna, swan rapmei tuang lu nai tei ni, mei lu tei ni salouna, mei tei tina, meic guayna tuang interest khang swan. Ai, hei twmei thu mai tiki, mood thai layna ni. Mood khou nai the. Neihla tei kum, lu hei twmei mai ta kum current tuang king gay, king gaymei tei ni. Gay thu ai lu hei, Hindi lu swna ni, crazy sw e. Nang tuang panty khou, film actress nunc pang khou e ni. Any Bollywood, Hollywood nu de de. Kumna aniu, Manipur khou bammei tuang film khou ni nu de. Actress pang khou nang rui kahymdai ruina how gay liangna zauc bammei pui ti ha. Thow cho samei tei ni salou kam sa. Nang tuang nang ngui ta meic gay ni thay kaduna ni. Kummei tuang pui ta mo, mei pui, mei actress ta mo, ai samei tei ni. Ai kum, ai crazy swmei thu. Na khou thu, akai Hindi khou sa tei ni. Sonakshi le, Katrina kum tina, thiamna rui kahaw mai. Mathangc khou thalou da nimei ha, kahymdai tuang, tingkum ha azuh tangc tha samei tei ni meic guayna thay nina bam khang e kumna nang tuang tingkum tei ni salou kam. Tingkum hei 30 twmei di the. 30 ni. Kumna nang tuang, birthday tingmik tei ni tabui cho samei ta meic guayna rui ni wish swna bam kandiu khang, ningtowna bam kandiu khang, wish ni swlou o katuang birthday salou bam khwan. Atuang birthday hei, 5th November the. 5th November khou ni. Kumna kahymdai hei zip thau zaymei maansei ni, kummei tei zip thau nianmei maansei cho samei tei ni salou kam za. Ai thu zip thau zai the. Zip thau zai dina ni. Zip thau, kumna mathangc khou ai thalou den kahymdai hei tabui bui taanv taanc thay bo, film tuang line khou na ra makmei, katuang personal life khou ti ha, nang tabui bui taanv ni taanc thay bo, nang tuang habit tabui nai bo samei tei ni salou. Ai hei, thiamna ruina akai ken lungc dina na gang e. Tiki thu puipu ruina, akhang swna thu sangaymei samei ta the, kaniw ruina, wat mak khang thu, ningmei guay sw thu swlou e. Kumna thiamna ruina, kailau swna taanc gang de. Guay kanu ning khuay thaylou de, kumna ki, kabuta kini lau khuay tuang kin sw thaylou de. Kumna ki tau, ai kum personal swna sa the thing tau ni. Tau thing tuang kum ken kum akai carpenter tuang kum ken ni sak sa ta kum table kummei, lang kummei chanmei rammei ta kum mei khang na tu ni. Kum za na interest nai ram modify swmei za ni. Mei khang need sw, mei khang kage naimei ta mei rana rui nang kasiamna swmei za interest nai. Kahymdai khou ai ruina thalou da nimei ruina ni. Nang rui, nang tuang panty khou samei ta the, alau khou ruina ruina ataw still taw phau hei ni. Nang ruina ryanra liangmei tuang, thow tuak kummei ni, kummei tuang moment nai tini, tina nang share lou, kummei tuang nai tini salou kan. Ai, ryanramei samei kiu. Alau mei ganv, alau ganv khou ni. Kum lungc ryanramei ram ryanra hei, mpeyna ryanrana ariulou e. Samei kiu ai hei, alau khou atuang ryanra liangmei stage sw the ai class 7, 8, 9 ha, hei kummei ganv khou ai ryanra halou e samei kiu. Ai hei thiamna ruina ai sport ha crazy sw na. Ai sport hei crazy swna. Apui apu ta ai ta admission swlou, ai kum sport line ai karate ha, mpeyna kahaw e na martial art ha. Kum ram thu, kaniw ruina school khou na, larik na cham do, larik thang sw. Ta ai hei larik hei kum middle class khou kum gang e na. Hei kum ram thu ai atuang career hei main swna ai sport ba the, sport line khou admission swlou samei kaniw swlou mak khe. Kumna ai class 7 hei lanmei ganv khou, 8 ganv khou, arana ruina, ai paisa taanv the, kum summer ganv khou, te lau ni, lau kanu, lau phuang kanu, kum kap, chibi cham than ta liki ni, kum zang phi kanu taanv gang ta ruina kachun liki, admission kanu sw the, sport tuang, ta hei Langzing khou, karate tuang ni, cham bam nai na. Mei twn tei admission sw liki. Ai hei, cycle na thu ai demand sw na, cycle lalouna. Mei luan tei guang ni ruai tu. Kumna cycle lalou thu ai guang ni ruai ne sa twna. Lalou the, lalouna ai first morning khang nai kummei za ai zip thau pun the, zip thauna. Ai Imphal Kwakeithel, Sampa kanu kha, bottle kanei, hun bung tini. Aka hei kanei tei morning kaguat tap the. Kan liki school ku nam khang 6 zai kummei kai katang nina. Ai kailuang ruina hou Imphal gangmei 20 kilometer daw na. Hou tei, tap pan the collection sw liki, kai da liki. Guak he, padeih ruai tu. Akhat akhang na. Nam ta mei ruina nzuan pat tu akhang dieting kage nam ta lang tei ni. Kana ai kum kai the kumna school hour tei na 9:30 guay na. Hou tei ruina kai dap the, kai dat liki uniform nu liki napgan tu dat liki. Ai hei sport sna nam nga ke ni. Pheyban pack sw ngam pan the. Hou tei ruina kum pasuai phou cycle kaguay kai liki. Hei apamei na nai Rajesh Paul san ni aniu sna cham the. Kakai khou sport tuang dress guay tei lou du liki ska class lap the, class hei 3:30 khou piang liki. Class sport tuang ruina training ruina, 5 guay na. Mei nam kan tei napgan tu liki uniform tei kalai dat liki hei sport tuang dress nu, track suit kanu tei nu dat liki hou tei 6:30 hei phou sna pan the. Sna dat liki hou tei ruina zing ni, zing liki torchlight kummei ni, phungc pan e, kum liki hou tei ruina kai khou kai dat pan the. Kum swlouna hei tuang struggle swmei ganv hei ai kum zip khang thay dam mak khe na. Akhat khatni suai mak khang, akhat ni suai mak khang ai crazy swlang swlang na khou. Kumna class 9 kummei kum hei ai akhang ai, oja ruina selection phanglou the, ai 2010 kum the. Ai All India tuang ni. Ai 6 month daw training luaimei ganv kamei ruina selection swlouna Nepal khou tournament nai the na sana. Ai India tuang represent swna aniu hou ruina Manipur hei ganv chui daw tan the, mei ganv tanna. Ai mei ganv tu, mei ganv tu phone hei, keypad phone the mei tu ni, mpeyna memory nai thuai mak khe na. Aniu gulouna, ai bronze medal phangna ai phone sw pat the, kai khou ai kum phang de ram the na. Mei ganv media ta thuai tu mak na the. Puipu na ruina kum ariulou duna. Atuang career ai kum sw thau tuang na. Class 9, 10 ku kaimei kum thu nu mak khe. Sam khou larik tuang pressure tu ruina ni. Hei, guat ta ma thu twna ai khat liaplou the. Liaplou tana, ai kum mei tuang stage khou di the, class 7 to 9 ni, mei tuang stage a mpeyna ryanralou e, sport hei crazy ni sw gang na tin thu. Mei ta khou mpeyna struggle swmei, nang khou ryanramei, karamh mak ni nuh makmei tuang ganv thina mei ganv khou ta ni. Heikumna, next khou ai rui thalou dat ni, nang tuang hei hei ni, azuh cho samei ta, meic guayna khou, pumsa gaymei hero akhat kummei tei, villain akhat sw bammei zaeng khou ruina, mei tuang hei ta ni meic guayna khou salou kham si. Ai tu hiang dui di ta, kai sa te, 5.6 hianmei, 7 thu tang chang mak da ni. Kumna nang tuang film tuang career nang taw kai bammei lungc khou ni, nang ta support swloumei, hei family za tu rui ni kum full support di bam ni, kummei tei, nuh makmei restriction kummei nai bo, kummei ta ni salou kham za. Kai, ai sa bam the, akai Ruangmei tuang ganv sa puipu tu thaymei tiki ni. Aniu tuang ganv khou thu, kailau ni taanv the, kumna ki, nuhmei kam kana nunc ta larik ti cham sw na. Baihmei tuang career khou, kahawmei khou tei ti tan mak tuang ni. Kummei tuang khat nai the, latrik na cham lu, latrik na cham lu twmei tuang khat nai. Cham bammei latrik hei pa pathay hi thay khang the. Kum laki cham bammei latrik hei tabui khou tang khang cho twmei tei kanu tiilou dat mak tuang ni. Kum timei thu, anu rui na tau sa tei, anu khou thu kummei tuang ni tiiloumei e, ai sport khou ni ai kum lungning han kamei mei khou rui kan the. Sam khou tatna bammei swna bammei hei meic rana karam tu karammei na. Di thu ai down sw kai muan zuna sin kapuang thaulou ti thu, akhang strength nai dan ni tu. Ma ra khou lungning han ra khou tu han zut thina. Tiki thu film industry kan tau kazi mana guat tuang de, ai hei kummei tuang khou, kamei rui sa bam tuang ni chumna kailou the luai de twmei tuang khou guat tuang e na. Guatmei ganv khou zauc kai pui ganv khou meic khang hei kalaimei ni guat tuang thina. Hei phau thu mei tuang stage thu sw tangclou ni twmei lungning naina thu guloumei ganv khou kaikhun di kan sa de. Nang kai bammei tei tabui hang cho ra hang cho, kanu ni mpeyna sa de na. Sindui ting e tabui hang cho kaganv ma ni sa na. Tiu, kummei tuang lat thu sa bammei tiki thu lungning khou anu rui na zauc pat pui ganv khou, as mei thu sw pan de twmei tuang khat naina ai ni sw thau tuang e na, sw thauna kum media khou tina pat, channel khou patlou, TV khou nu howlouna ni. Na kaikhunmei puipu guay kan, sam khou kabaihmei guay karuk kariam nunc tina nana kum kai bam ni kummei salou timei thu kaniw ni mpeyna support tiilou the. Starting khou thu ai ti kam samei tiki thu ni, mayai kummei ganv khou thu kanu support tiilou the. Kum tiki ai hei tuang journey tau phau gangmei lungc khou pen swna, ai industry kummei ganv khou akhang atuang shadow kummei nai e, akhang mpeyna mateng pangloumei ni, any I need ganv khou. Kumna hei kanu paan rui kan the, kumna kaikhunmei rui kan the, kumna men swna tau thu ni sa the. Aran rui thu ai ngam mak khe, tau meic guaymei rui support paan rui na khaloumei mpeyna nai e. Beginning khou thu thei tu hangna support tiiloumei ta tuang e na ni. Tiki mei tuang kathay ta tau tina tu pat dat pui ganv khou e ni, maansei rui tina thay howmei puipu zauc swloumei ni, hei kummei gang dat pui ganv kanu ni samei khou hei kummei tuang khou kailouna, tabui sau tu, fulfill sw ngam pla e twmei tuang lwmmei kummei nai tina kaniw ni sa bam tuang khou e ni. Tiki thu puipu samei hei aniu ta tabui nungc sin ganrilouna tat ni tuang ramh e ni, aniu rui kahawna ta bammei tuang line khou thia. Atau thu puipu rui mei tei kaigeilou ning rui na, support swlou thina nang tei thia ni. Kumna gay e, kumna kai ni kaichuina tingkum kasing naimei sing hei kailou lana meic gayna tuang siamruai sangna ni kumna sw bammei ni sw o ni. Kumna, ai rui na khamliangmei khou nang khou thaylou dat nimei hei ni, nang tuang hobby ha tabui cho samei tei ni salou sa. Ai hei, atuang hobby swna ai hei kaling sa the, ai explore ni, travelling kanu ai mpeyna khou e, kumna tau tau, Rongmei Riders ni form swlou e, form swlouna adventure ni swmei tuang lifestyle ai mpeyna khou e na, travelling tat ki kabam kathan kathan explore swmei ni, tatmei tuang lifestyle mpeyna ai khou the. Na tau Rongmei Riders tuang secretary ni ai phungna bammei na, aniu 60 plus bikers nai the. Kumna any, aniu hei, rally bikers swna tat bammei hei, aniu tuang motive thu hei e, tau Rongmei kandih khou hei ryanrana, any natural calamities nai ding cho, earthquake kummei gangna ryanrana, mei kanu kauna bammei tuang any problem ryanrana kaimei nai ta anu na thayloumei lungc khou ni tat liki, swlou, naimei lang ta lap pat liki ni, zuna se mateng pangmei tuang rammei the kailuang akhat khou lungcsi ryanramei naina, widow kummei ni, orphan kummei nai tha ganglou liki, zu zuna mateng panglou kummei, government rui na kaw gangmei ganv khou hei kummei tuang talou sam khou, campaign kummei taloumei ramhmei hei kummei tuang tatna gang e. Men swna ai travelling ai mpeyna bai na, kumna ai thiamna arana solo hei bike hei kum ride ta gang e na, ai kum Shillong kanu ai kum thoktang thoktangna ai kum tat rui na, crazy sw na ai travelling khou. Men swna tuang hobby hei kum travelling le fitness khou, sport khou e ba gang the, kumna fitness le travelling hei mpeyna kum ai crazy sw. Kumna gay the tau thu mei tuang anei tuang interaction video ti ha, luailou puni the kumna ai rui na kahymdai riamhmei ta ni daina thunc ku e ni, kumna atuang viewers, atuang subscriber nunc tuang khinlinmei swna ai nang ta daina thunc ku the, nang tuang kaganv chipmei azuh ta nang rui kai palouna mi tuang vlog khang na rui ta nang rui, nang tuang contribution swloumei khang ta daina thunc ku the, kumna film ni kaichui kaigayna panty saengna ni, Kumna meic gayna tuang siamruai sw bammei sw o, naw sw nuhmei makna, pumh gay zei gayna, meic rui kahaw liangmei pu akhat swna bam kandiu khang. Kumna kakhou gaymei akhatna meic guayna khou sa dawlou ni, kahymdai khou, kalungning niamhmei, mi tei kalungning thanmei, mi tei kalungning free swmei pu e, meic rammei kumna, ai film kai the, mi tei actor, actress di the twna kakhou puangthuak chauthuakmei tuang khat si mak e, mei khou akhou rui experience khang e, ai ruina kata appointment lamei ganv khou katuang respond gayloumei ni. Chinhakmei kaganv azuh nai bam sini, ai nu de kai do, anytime khou kai do, ai kumna accept sw bam de na. Kamei rui samei ganv khou tw ruina, ai hei alungning khou ninglou e, kamei hei mpeyna lungning gaymei, kakhou proud makmei, ego makmei mansei e twna ai rui laalou e, kahymdai hei mpeyna simple swmei, kummei ta, lungning gaymei, meic zian thaymei, meic ta khalou thaymei pu e twna alungning khou ninglou e. Meic gaymei ruina, Da Ruangmei samei YouTube channel khou hei gualou lina, kathan kathan patmei video blog kaguayna hei zauclou lina, subscribe swlou tho, share khatni like swlou o, gay kamei tuang channel akhat the, kumna meic gaymei ruina, akai Ruangmei tuang, akai tuang zat tuang channel guay ta thu promote tina kandihmei hu khou hei tei gaymei e twmei ta lianna tiswlou khou, ai ni first swna subscribe swlou tuang the katuang channel khou. Da Ruangmei tuang YouTube blog zat tu rui thu nang khang ramh khat sin tu tiilou khang ma e. Heikumna atuang, heikumna tuang wish na khang di the ni. Kumna nang ta ni daina thungc ku the. Kumna meic guayna asei swna thu, meic guayna ta. Bye bye.